Yazi. Wazi? Akana chunga moyo. Mimi nachunga moyo mnaambia ati. Wao fura toka chini. Kawaida. Kama kawaida. Amazina yao. Yani Bénit NIYONKINZO Bénit. Stare ni mushoboye. Bénit y'ubustare mugabo. Iyo nabe n'abavyeyi ni NIYONKINZO Bénit. Mugabo. Bénit. Nakwibanze nyene ni kwera hapa. Yeah. Twagiye rero twumve yaba amadimension yawe. Bojo kumtutse morning ntaziyo nadaye abo twari kumwe bose bantaye ndidare narifise zose batwaye agatelefone koko sinziyo nataye umugenzi nyakuri menya ruwahe ko mbona bose bikurikira ubudare ngo suka no musi tunwe turare murazeze ntaho kubwira ngo dutahe iyo ufise keshi bakwita ngo dawe kumake ya menshi cicaro ni gwawe nawo ukacusorora te ni mutware inoti yawe kabira hereye muri bare Kimuhira ugasanga baburaye ikigeretse kucubata kwimihare umugore atenda bira karabaye kuja tamahera ugira woba wayataye utangure kwitoza iyo nzo vyahaye nakubeshe kukazi ntibampaye n'ingeno zinari nakoze vyadanje ntubone magazi kuburya jewe ndahanze tikiti no turekane n'amarigarani yatumudapiganisha ukabikinebe bushinga amatabi n'inzoga navyo bigasababisha kuja mu busi mufise amaboko yo gukora ivyo bigasarisha umuvyeyi akureza kuguza ndetse akanja nagufungisha ma bro reka kwanika isi sizo kwambika niwizera icuti zango nuko zifise ngo zizo gupasiya urahuri kurabwanuka utazi ko zizopanjika ndi butazi banganye note nirwa kuburyo banza gusarika ndank'ibinebwe binebwe bigenda gusega bakire ngo nuko bifise ubukene buvyishe mutife n'ivyo zirapime menye bukene ari curi y'imyoga yigisha gutunga umuhungu mukuru ageze mu bumbo wada kubikinebwe n'icaha Uga bavuga ni hatari Ewa ni noma sana kawaida Sawa yakoze Bénit